May pagatpanapon po. Yabi tala po king panalangin tamo, di magpasalamat kaniting misa, king kapatayaldo, nobena ng apong mapa makalulu. Petronila Santos and family, Nick Evelyn Goson and family, Marlene Mendoza, Paul and Lilibet Almentado, Rodencio and Daisy Gonzalez, Norma Ignacio, Risa Serrano, Mario Ruth Tres Valles and family, Binda Villapanya, Net Patrick Reyes, Grace Di Macali, Julie Santos and family, Regina Dizon and family, Diosdado and Serge Di Macali and family, Belis and Amparo Canda and family, Wilfredo and Agnes Salva, Reynaldo and Malu Sampang and family, Florencia de la Cruz and family, Antonio Jose Cayanan, Wilfredo and Arlene Cortes and family, Perez and Duya and family. Special intention, Luz Diaz, Charmaine Bungot and family, Charis Kunan and family, Carmelite Deniac and family, Jane Kanda and family, Nimpa Ramos, Pasalamat Juby Pestin and family, Harry Diaz and family, Joyce Pagtanghan and family, Pasalamat na ng Punteri Kayanan, Teddy and Jordan and family, Kading Sablang Kaladwa, Monsignor Tans Palilio, Lorenzo Sarmiento, Ruben Tito, Cristina Rosita Yupresinia, Ramon Evelyn, Allen, Reynaldo, Carmelita, Marcelita, Faustino Estrelita, Franklin, Estela, Hipolito, Leslie, Benjamin, and Allen. King lagyuning pa po ning anak po ni Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapatad, makatipon tamo at makapaligid, kaya ng milagros ng rebulto ng apong mapang makalulo, kaya king pisamban, para parangalantaya at manyawad king kayang bendisyon. Dapot, bayo po yung sabla, manyawad tapang pakalulu at kapatawaran king Diyos. Jesus ko, mibait ka, busaling kasakitan, bangketa iligtas me, mauging kasalanan. O Jesus ko, maniwala ko keka, anak na kaning tunay Diyos, amayu paya. O Jesus ko, ikang mengabus ka na ako, biglat mong pasbol ning banwa, karing sablang tao. Jesus ko, yang puso mo, mamuyat pakumbaba, makabidbid yang sukso, malamyat maganak ka. O Jesus ko, ika'y ngalimbawa, ninumaning tukike ka, pusa na ning krus na, ingketasan, alabanan ko sana, alabanan ko sana, kalupaning keka. Jesus ko, migtalipanpan ka, kingas kening tinape, ninuman mangan keka, enetu makutmate. O Jesus ko, ikaing tunay
Siklotahan po, panalangin king kapanisyan. Kaluguran kong Ginoo, yako'y meging sangkan ning kaya kang lasat kamatayan. Yako mistulang makasalanan, ing mamakibatan king malungkot mong pamaglakbe, king taluktok ning kalbaryo. Yako'y may kapasari king lumbe, kalungkutan at sukalalog ning banalayin dumo. Ding kakaluguran mo talagad, at pati ning mabilog aketawan. Mikalukuya sanang malusak king puso ko, kaniting kaisipan ay anti kanini, at itisang pamibuli. Agyagana ako king tunay lungkot, karing kasalanan ko, at pamagtantong matibi, king baywaning biya ko. Itisang kapigaganakan, kabang gagawan ke iting nobena, gawa na akong antimong anak, amalating biyasang makyapos, karing kekang panugali. Matapat king pamaglapit keka, at biyasang manatiling mabibiye, king grasya mo. Amen. Panalangin para karing masakit at karing magkakasakit, lalong-lalo na po reta ng atin ng COVID-19. Ginoong Yesus, ingari at sentro ng puso ko, nyo makasiklod kami karing malabitis mo, magparalam po king kiyakang kasaupan, para karing masakit at dinganggang magkakasakit, king miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan. Paintindi mo sa karela na yung kapagsubukan keti king yato, metong yang masalang tanda ning kaya kang lugod. Uling yung kasakitan niya ing panyubok mo, karing talagang malugod kaya ka. Dinan mo sanang si kananlog, magdala king karelang kapagsubukan, king mitmong tetagan at kapibabatan, antimong kapaglarinan, karing kasalanan, at para king lalong ikapuri at ikaligaya. O nung arapat ko mo sana, ing makirake, king lasa mo at kamatayan. Bako naman sanang subling miye kambe mo, king mitmong kaligayan, bangketa nung mapubos na ing pamaglakbe ko, keti king karinanilwa, apuryanda ka, at kambering hanggang malugod, at tinukikya ka, ang aking kapupusan, mabiye kambe mo, manggaman king alananga. Amen. Jesus yang lunas, king kasakitan, yaing pakibat, king kailangan, yaing mamatawad, king kasalanan, yaing manulong kapanamdaman. Jesus yang lunas, king kasakitan, yaing karami, king kalungkutan, yaing pasala, king kaisipan. Oh, Alleluia, yang kailangan. Siklota mo po para kilita niya ng apong mapamakalulo. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo, Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakapakiramdaman mo kami. Kristo pakapakiramdaman mo kami. Diyos igpabanwa. Pakaluluwan mo kami. Diyos anak kami yaklong king yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos Espiritu'y Santo. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad ameto nga Diyos. Pakaluluwan mo kami. Jesus king alananggang kabyasnan. Pakaluluwan mo kami. Jesus sa pisali king alagang 30 pirasong pilak. Pakaluluwan mo kami. Jesus makasakab king gabun king pamanalangin. Pakaluluwan mo kami. Jesus pepasik na nga naka ning meto nga yanghel. Pakaluluwan mo kami. Jesus king pamagingalumo mibabad kang pawas at daya. Pakaluluwan mo kami.
Jesus, pigdak sila ng udas, kapamilatanan ng metong auma. Pakaluluwan mo kami. Jesus, ginapos ding sundalos. Pakaluluwan mo kami. Jesus, pisawili ring kayang alagad. Pakaluluwan mo kami. Jesus, adelada kang anat kay pas. Pakaluluwan mo kami. Jesus, ating paring na lupa ng metong sundalos. Pakaluluwan mo kami. Jesus, penganyayaring mga laramasaksi. Pakaluluwan mo kami. Jesus, miyatulan kamatay ng giangalayang kasalanan. Pakaluluwan mo kami. Jesus, pigluranda ka, tikpandamata. Pakaluluwan mo kami. Jesus, lingad ng may katatlong Pedro. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa mibiyekang Pilato. Pakaluluwan mo kami. Jesus, pikasaman at piglibak ng Herodes. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa makaimalan maputi. Pakaluluwan mo kami. Jesus, piglibera ka kang Barabas. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa may ngagapak king makatakot a barog. Pakaluluwan mo kami. Jesus, may ngagasgas pawuli ning kasalanan tamo. Pakaluluwan mo kami. Jesus, kilala ra anting metong aliproswan. Pakaluluwan mo kami. Jesus, pepay malanan dang metong a batang purpura. Pakaluluwan mo kami. Jesus, may koronang suksok. Pakaluluwan mo kami. Jesus, pe marugda buntok king metong atimbo. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sinawad ang ipako king krus ding Hudyos. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa mibye king kaburyan ding kasalang. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa migkarga king beyata ning krus. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa midala king pipatay ng timong maamong kordero. Pakaluluwan mo kami. Jesus, libasan da ka nga lang lunas. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa mipako king krus. Pakaluluwan mo kami. Jesus, piglibak na ring mga rawa kadapat. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa may ngakong paraiso ketang sinising tulisan. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa may nibala kang induna kang sangwa ng timong anak na. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa minapseking mi paimbulisay niya king igpa. Pakaluluwan mo kami. Jesus, king kawan na dinandeng aslam lew kanatdo. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa pepatutuking sablang mesulat metupad na. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa pepaubaya king kayong espiritu king gamat ning igpa. Pakaluluwan mo kami. Jesus, mapaminto ang gaking kamatayan king krus. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa meulo king metong atandos. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa memarayan king pamikasala tamo. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa mikuldas king krus. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa sinubling mebiyay bat king kamatayan. Pakaluluwan mo kami. Jesus, talapamilatan mi king igpa. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa may budbud king banala espiritu karing apostoles. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa peparangal kang induna matas karing mabiyempong menga mate. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa makalukluk wananing igpa. Pakaluluwan mo kami. Jesus, sa migtagumpe king kasalanan at kamatayan. Pakaluluwan mo kami. Pakalulu ka, Pakaluluwan mo kami. pakalulu ka, Pakaluluwan mo kami. king sablang marok, Ikabos mo kay Ginoo. king sablang pamikasala, Ilisya mo kay O Jesus. king kamwa sama at marok kakapagnasan, Ilisya mo kay O Jesus. king gera, dano, peste at COVID-19, Ilisya mo kay O Jesus. king sablang panganib ning kaladwa at katawad, Ilisya mo kay O Jesus. king alananggang kamatayan. Ilisya mo kay O Jesus. Kapamilataning kalinis-linisan mong pangakagli, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning kaya kang makapagmulalang pangabait, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning mapagkumbaba mong pangasirkumsisyon, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning kaya kang pangabinyag at pamag-ayuno, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning kaya kang pamirapa-dapat at pamagbante, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning pangabarug at pangaputungang koronang suksok, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning kalukan mo, luwa at kalubasan, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning kakamal-kamalan mong kamatayan king krus, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilatanang pangasublimong mebi at pamaytas banwa, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning pamitubod mo ning banal na espiritu, Ikabos mo kami, O Jesus. kapamilataning upaya mo ang timong mesyas sa talapangabos, Ikabos mo kami, O Jesus. king Aldo ning pamanukom,
Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Ikaming hanggang makasalanan. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa parangisan. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa patawaran mo kami. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa ipagkalumuki kaming matakta ka pamanisi. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa itugtog mo sa karing puso mi ing grasya ning banal na Espiritu. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa ingatan mo lahat palabungan ding kapulungan king banal mong lagyo. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa pagkaluban mo king tunay kapayapan. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa manatili ke sa aking grasya at banal na kasuywan keka. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa iligtas mo kami king maro kapamisip, king tukso ning demonyo at alananggang parusa. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Bangketa pag makapakyanib kesa karing banal. Ipaniga po mi pakiramdaman mo kami. Korder ning Diyos sa milalako king kasalanan mi. Ikabos mo kay Ginoo. Korder ning Diyos sa milalako king kasalanan mi. Ikabos mo kay Ginoo. Korder ning Diyos sa milalako king kasalanan mi. Ikabos mo kay Ginoo. Sa sambanda ko Kristo at layong pupurian. Pauli ning malmo Santa Cruz sinatbos me ing yato. Manalangin tangan po. Mayupaya talananggang Diyos. Tinubod ming kabubugtungan mong anak. Bangiligtas niya ing yato. At biliyan mong mayaplak ing kamwa mo. Kapamilatanan ning kayang daya. Ipagkalam ni king balo misanang pakamalan. Ingalaganing kaya kang kaligtasan. At king uli na ipalwalo mo kami keti king yato. King sablang dewa kaning kapanaunan ngeni. Bangketa ka ring banwa. Malyari keng mitutula king bunga ning alanangga. Itiaduan mi king lagyo ng Jesucristo ng anak mo. Ang mabibiyang magari kaya be mo. Manggaman king alanangga. Amen. O kaluguran kong Jesus, kana kong Diyos at Ginoo, malunos na kasana po, keni naping kaladwa ko, nanupin mo'y kamaldugan, ning tulak eti karinan, nung tauling oras ning biyeko, magdusa ko king impyerno. Panalangin na pamupos, itangan po. O Jesus, umay mo ning ibiyang bendisyon mo, kaya kami hanggang mitipon, kaya ni king pisamban. Pagamami po, kaya ka king panabang mo sa, kimbalang metong kaya kami, ing grasyang tutuming kailangan. Sabihan tamo po yung kaya doon, ang tamo ka nga po. Panandaman dyan naman sana retang kaladwada, retang maliligalig, ay mi punta keti. Manano na sana yung bendisyon mo, milaganap kaya kamingan. Deta sanang kalulong makasalanan, miyak tangan lang ang king sala mo, balang miyagyag magbalik lub kaya ka. Paburening kadayat malatan, dinan mong lunas, at pamatulan ding kaluguran na makarayo kaya kami amaki pagobra, at magsumikap, alang tutol, para kang kinabukasan ding karelang pamilya. Ipanalangin mi lang ang puding makipagsaparan king aliwang bansa. Asad sa sapoy ng obrada at balod ang tanggapaning nanumang plano para kaya. O Jesus, akekeng Diyos at may ngabos, makalangan makaburol ngayon tatangalan mi. Ngayon po mamon na kami at lakwanda na ka. Dapat bakalaming muli ingalaala na ning lugod sinugat mi. Dalawan da kang pasibayo at lakwan mi laring pusong kalulu mi kaya ka. Balang tibuk da, ipasyag da sa aking kaluguran da ka, migit king mismong biye, at magnasa kaming mikapanahon pang antimong iti. Bendisyonan mo kami bayo kami makao Jesus, bendisyonan mula naman ding pibale-balemi, ingkekeng kararaptanan,
bendisyonan mo ding malkim biyemi, ding kakaluguran mi, at patanaring kasalang mi. Amen. Ikpami nga tsubanwami sambaya pilagyo mo datanging kayarian mo, mi pamintuan ng lumuketi suli pantibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibe mong kaya kami king aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami, mong kaya pa isaol kintok sunon ni kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung ginuming Diyos at tsukya ka. Nuan ka karisablang babay at nuan niya naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indyo na ng Diyos, ipanalaan mo kaya makasalanan, ngini at king oras, king kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu Santo. Anti mo isa diyara ni Gaya, iba't king kamumulan, nginit kapilaman manggaman, king ngalananga. Amen. Apong mapa makalulo. Pakaluluan mo kami. Apong mapa makalulo. Pakaluluan mo kami. Apong mapa makalulo. Pakaluluan mo kami. Talakatap. Ginugawan mo keng dalan, ningke kang kapayapan. Ginugawan mo keng dalan, ningke kang kapayapan. Nung nukarining pamikasama, itanam keing lugod mo, nung lukarining pamipanasakit, ingke kang kapatawaran, nung lukarining kapikakunwan, kasalpantayanan ginugawan mo keng dalan, ningke kang kapayapan. Ginugawan mo keng dalan, ningke kang kapayapan. Nung nukarin ing sablang kabigwan, itanam keing kapanayan, nung nukarin ing karalumduman, itanam keing kekang sala, nung nukarin ing kalungkutan, itanam keing kekang ginugawan mo keng dalan, ningke kang kapayapan. Ginugawan mo keng dalan, ningke kang kapayapan. Medyo sinanakatamin Diyos sa mayupaya, kingigpa, anak at ning banal Espiritu Santo. Amen. Amen. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan da po ring makatuki. Di Manuel and Nila Canlas. Almenanza Sarmiento family. Pineda family.
Para king Aldo ng kebaitan di Angeline Joy Canlas, Angelica Francesca Canlas, Amelia Jimenez, RB Villegas, Habertinho, Elsa Valenzuela. Para king special intention ng Chito and Wenda Reyes. Para king Safety Travel, Frandy and Aurora Yusun. Para king malalawang kapaldanan dari Mirna Flores, Rosemary Manalang, Gemma Cruz, Alma Bognot, at Angelo Bonus. Para king kaladwa dari Domingo Senior, Exaltacion, Bernardo, Danilo, Virginia, Geminiano, Rosendo, Maria, Consuelo, Carlito, Carmelina, Arlene, Elena, Estela, Augusto, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatapot makiabeking dalit apang makulat. Algoning pabitibu, algoning diyu, algo kayang yayasan, pintu paking kawa, algo sa samban raya, algo maligaya, galitan niya o purihan niya, ing Diyos ginutaya. Galitan niya o purihan niya, ing Diyos ginutaya. Aldo ning Eucharistia, aldo naning Ginoo, aldo daramon tayo, ing paswaling Ginoo, aldo ning kasayawan, aldo maligaya. Galitan niya o purihan niya, ing Diyos ginugaya. Galitan niya o purihan niya, ing Diyos ginugaya. Kiligin impam po ning anak ang po ning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamang Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay at kakaingan, At kaya ka antimurin, may pagatpanapon po, may pagkatpanapan po ako. magandang hapon. At syutan na po king kalabing siyam Domingo, ning karaniwan panahon. Batangin ning abebeng matampang abebeng ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamot pagsisyan ding kasalanan tamo, anyaran tapamo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, di natangkaban pakikasundo mo kami king metong at king ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, pakayapan mo ring sugat ning pamikasala at pamisagsagan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, mamilatan ka para kaya kami kang ipa mo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Kapayapaan narita
tamo. Oy paming mayupaya, daratang kaming mibait pasibayo, king danum at espiritu, ban pagmasusyan ing pangayampun mi, king Ginong Heso Kristo. Tagkilan mo ring biyemi, at gawan mong tanda, ning kaya kang lugod, para ka ring sablang tao. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makirandam tao pong ini, kingamano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king mumuna ng libro ringari. King bundok ng Horeb, ating kuweba, linubya ka rin Elias, bang matutod. Nga na ning ginukeya, lumuwal ka ken at talakad king harapan ko, king taluktok ning bundok. Kay ba nanita, linabas siya yung gino at tinyop ing maragul amasikan ayangin. Inaspak nala rin bundok, at piglasilasi rin batu, king harapaning gino. Dapot ing gino alayo king hangin. Kalabas na ning hangin, minayon. Dapot ing gino alayo king ayon. Kalabas na ning ngayon, api. Dapot ing gino alayo king api. Kay ba't ning api, ating malating siwala, anyang dindam ng Helia City, tikpane ing lupa na, king balabal, at linwalya, at menaya, king harap na ning kuweba. Amano na ning Gino. Salamat, King Diyos. Ipakit mo kaya kami, O Gino, ingga na kamo, at iligtas mo kami. Ipakit mo kay kami, O Ginoo. Ingana kamo at iligtas mo kami. Ipakit mo kay kami, O Ginoo. Ingana kamo at iligtas mo kami. Ipakit mo kay kami, O Ginoo. Ingana kamo at iligtas mo kami. Ipakit mo kay kami, O Ginoo. Ingana kamo at iligtas mo kami. Ing sasabyaning Ginong Diyos, kakong pakiramdaman, uling ipangako na, ing kapayapan kaya katamo, akeyang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot kaya. At kanita, king kaya katamong labwad, manatili ing keyang lingap. Ipakit mo kay kami, O Ginoo. Ingana kamo at iligtas mo kami. Ipakit mo kay kami, O Ginoo. Ingana kamo at iligtas mo kami. Misagana ingalang kupas, alugod at katapatan. Mikawol naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol, iba't king labwad. At ing katuliran, macho, iba't banwang matas. Ipakit mo kay
pagkalob ning Ginoo ing sablang kasaplalan at kingasikan tamo dakaling kaya katang pupulan. Manimunaya kaya ing katuliran at isadyane ing kayang dalanan. Bakit mi kay kami, o Ginoo, ingana kamu at iligtas mo kami. Bakit mi kay kami, o Ginoo, ingana kamu at iligtas mo kami. Bakit mi kay kami, o Ginoo, ingana kamu at iligtas mo kami. Bakit mi kay kami, o Ginoo, ingana kamu at iligtas mo kami. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma. Kapatad, sasabyan ko ing katutuan, talatukin akong Kristo at eko maglaram. Ing sarili kong konsyensya, apanibalanan ng banal na espiritu, patutwanan na king eko maglaram. Ing buri kong sabyan, ya ini. Tutukong pagkalungkutan at alangkalupaing kaplas ning puso ko, para karing kapatad ko akan akong sariling laman at daya. Manyaman kulup tanggapan, ing miparusan at mikawani ko kang Kristo, nung itiya ing makasawop karela. Ilaring taong pinili na ning Diyos, inampun nala bilang sariling anak na, at pepawaga na karela ing kayang kaligayan. Tinatag nala ring kasunduan kambera, at pigkalub na karela ing batas. At karela ing tunay kapanyamban. Tinggapda ing dakal ng pengako ning Diyos. Ilaring meging palipi ring bantog a Hebreyong pipumpunan da. At ing Kristo, king pangataw na, ibatya king karelang lahi. Mipuriyang alang kapupusan ng Diyos, amagari king sabla-sabla. Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo po ing maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mipuriya ing ari adaratang king lagyunan ning Ginoo. Kapayapan karimbanwa at ligaya king Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, pamamasag ing may pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, o Ginoo. Kay ba't nang kinapsi ning kekaldan, agad na lang pepasakin Jesus, king bangka, ring alagad na. Pepauna na lang dinalakit, king kangatba ng pampang ning dagat. Kabang paulya na la ring tao. Inyang nga paulya na la rin tao, minukit siyang magdilidili king meto nga bunduk-bundukan, ban mananangin.
mirasing bengi. Magdilidili ka rin ni Jesus. Dapat kitang oras sa ita, malibutad ning bangka, king dagat. Sapul-sapulan niya ning alun. Uling makasalungat siya, king chup na ning angin. Pilatan na ning alas 3, ilan ning alas 6 na ning habak. Pintala na lang Jesus, ding alagad na. Lalakad siya babo ning danom. Inyang ding alagad, ikit ding lalakad, babo ning danom. May ngilabot da, king takot. Multuya, ngarang sinabi. At kinulisak la, king takot da. Agad-agad minaw siya karela Jesus, nga na, kayo tatakot, ako Jesus. Kayo may tatakutan. Kanita nga nang kinulait Pedro, Ginoo, nung ikapin, yutos mong munta ko kaya ka baboning danom. May kini, nga nang may kibat Jesus. Inya kinuda si Pedro, king bangka, at migmula yung linakad baboning danom, papunta kang Jesus. Dapat inyang dindam na, ing masika na tsup ning angin, tibla na ning takot, at migmula yung limbog. Sagipan mo ko Ginoo, nga nang kinulisak. Agad-agad ning inabot Jesus, inggamat na, tela na Pedro, at nga na, Abe, karitak mo kasal pantayanan. Bakit may kakuno ka? Para ulang sinang paking bangka, at kasampara, tinok ng titsup ingangin. Simbandering alagad, ang makasakik ng bangka Jesus, at ngara, tutupin, ika, ing anak na ning Diyos. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makirandam tao po yan King Homilya. Magandang hapon. Kakunti na lang po tayo. At back to naman tayo, Mass without congregation. Iba rin po kasi ang pakiramdam pag yung ating kinatatakutan COVID-19, ilang hakbang lang ang layo. Kaysa sa yung kung malayo ang mga infected dito, medyo panatag pa. Pero dahil malapit lang dito sa simbahan, parang nagdudulot ito ng ibang kaba. Siyempre, pag nasa gitna pa tayo ng mas malakas na unos at bagyo, mas nakakatakot. Kaysa halimbawa yung bagyo nasa Bulacan, hindi tayo kabilang, wala tayong signal, mas panatag tayo. Pero kung nasa sa atin ang signal, siyempre, mas nakakatakot. Kaya maganda po ang ating ebanghelyo. Ang panalangin ni Pedro, Ginoo, iligtas mo ko, sagipan mo ko. Yan ang kailangan nating panalangin ngayon. Ginoo, iligtas mo kami. Ginoo, sagipan mo kami. Pero ang ating pong binasang ito ay nagsimula doon sa paglalakad ng Panginoon sa ibabaw ng tubig. Alam niyo po, ako'y mahilig manood ng mga magic shows. Mga magic shows, mga magician na gumagawa ng kamangha-mangha, nakakabilib. Yung napuputol ang katawan, o kaya nakukuha nilang makalipad, o kaya biglang naglalaho gamit lang yung isang kumot. Iba-iba yung mga nagagawa nila. Pero sabi, hindi naman talaga mga magic ang ginagawa nila. Mayroon silang mga tricks, magic tricks lang. Mayroon silang sikreto. Mayroon sikreto. Wala naman talagang magic na parang biglang nangyaring gano'n. Hindi. Mayroong tricks. Mayroong secret. Actually po kahit sa sports, mayroon ding mga ganyan na tinatawag na magic tricks din. Halimbawa sa basketball, kaysa sa diretsong shoot, nilalagyan ng apektos yung bola
o spin. Mga tricks po yan, mga trick shots. Kahit po sa tennis, sa lawn at table tennis, pwede nilang spin yung bola. At kaysa sa dediretsyong tatalbog, baka kakaliwa, kakanan, o kaya magpipreno yung bola. And even yung pong mga golf, mga naggo-golf, meron sila ng mga magic tricks sa kanilang pagpalo. Isipin mong napakalakas ng palo nila sa bola, pero pagdating dun sa malapit sa butas, nagpipreno yung bola nila. And even ang ating national billiard champion, national billiard champion ba? Si Efren Bata Jr., di ba? Ang daming mga magic tricks sa kanyang pagbibilyard, nakakamangha. Pero yan po yung merong, ika nga, may special na ginagawa para magawa nila yan. Kaya kuminsan pag nakakita na tayo ng ganyan, dahil sa pagkamangha natin, naitatanong natin, ay, paano niya nagawa yung ganyan? Siguro, no? Kung paano niya nagawa. Isang palaisipan sa atin. Well, anyway, ito nga pong ating ebanghelyo, nagsimula dyan. Yung paglalakad ng Panginoon sa ibabaw ng tubig. No? Hindi ba ito'y parang gawa rin ng mga magikero, magician, ang paglalakad sa tubig? No? Para lang yung paglalakad sa alambre, o kaya paglalakad sa apoy, o paglalakad sa mga bubog ng mga salamin, no? O bote. Ito ang Panginoon, no? Naglakad sa ibabaw ng tubig. Meron na pong isang magician gumawa niya. Alam ko si Dynamo. Naglakad sa River of London. So ano kayang trick niya? No? Paano siya nakapaglakad? No? Ang lawak po ng River of London, pero pinakitang naglalakad siya sa ibabaw ng tubig. Kaya pare, sabi, Christ-like ang ginawa niya. Kaya ito ang Panginoon. Anong sikreto niya? Paano siya nakapaglakad sa ibabaw ng tubig? Anong pamamaraan niya kung paano siya nakapaglakad sa ibabaw ng tubig? Pero alam niyo, sa mga ginagawa ng Panginoon, mali ang tanong na paano. Hindi yun dapat ang tanong. Hindi yung paano siya nakapaglakad sa tubig. Kundi ang tanong bakit? Bakit siya naglakad sa tubig? No. Parang yung ibang mga ginawa niyang mga milagro. Halimbawa, gumaling yung mga may sakit. Mali yung tanong na, paano niya napagaling ang mga may sakit? Ang tanong bakit niya pinagaling ang may sakit? O kaya, baka tatanungin natin yung mga binuhay niya muli. Halimbawa, yung anak ni Jairus. No? Paano niya binuhay ang patay? Maling tanong. Hindi dapat paano. Dapat, bakit niya binuhay? No? Ang tanong din dun sa may sakit na pinagaling niya, bakit niya pinagaling? At kailan pa lang po, pinakain niya yung 5,000, di ba? Ito po yung kadugtong, ito ngayon Paano niya napakain yung 5,000 sa 5 tinapay lang at 2 isda? Ganyan. Pero ulit, mali ang tanong. Hindi kung paano, kundi bakit niya pinakain yung 5,000? At alam niyo, kung titignan niyo lahat yan, pwedeng isa lang ang makikita natin. Bakit? Kasi the Lord is compassionate. The Lord is merciful. Maawain ang Panginoon. Naawa siya sa mga tao na parang mga, sabi niya, parang mga tupang walang pastol. Naawa sa mga may sakit, sa mga nagugutom, sa patay, at sa mga namatayan. Kaya dahil dito, nagawa niya yung pagpapagaling sa may sakit, pagpapakain sa mga maraming nagugutom doon, o kaya binuhay na muli ang isang patay. At dito rin po, sa
paglalakad ngayon ng Panginoon sa ibabaw ng tubig, parehong pagninilay ang gagawin natin. Hindi ang tanong kung paano, kundi kung bakit. Bakit naglakad ang Panginoon sa ibabaw ng tubig? Alam niyo ba kung bakit? Hello, kayong ilang mga nagsisimba. Alam niyo ba kung bakit siya naglakad sa tubig? Una, hindi siya marunong lumangoy. Kaya naglakad siya. Okay. Pangalawa, kaya naglakad siya sa ibabaw ng tubig, wala nang bangka. Kaya wala siyang masasakyan. At pangatlo, wala siyang perang panghire ng bangka. Papunta doon. So, anyway, hindi po yun. Bakit? Kasi sa ibang mga ginawa ng Panginoon, ito yung kakaiba. Ito yung kakaibang ginawa niya. Pinagaling ang may sakit, nandun ang mga may sakit. Pinakain ng mga nagugutom, nandun ang mga nagugutom. Yung patay, namatay, nandun doon sila. Pero dito, mag-isang maglalakad sa tubig, madaling araw. Hindi ba niya naisip na pag nakita siya ng kanyang mga lagad, mapapagkamalan siyang multo? At yun na nga ang nangyari. Akala nila multo. Just imagine, nakita mo yung nakaputi sa ibabaw ng tubig, madaling araw. Hindi ka ba matatakot? At ito nga'y multo. At alam niyo, very full of symbolism ito. No? Punong-puno ng paglalarawan. No? Kasi sa mga Hudyo, ang dagat ay larawan ng kasamaan. Ang dagat ay larawan ng evil forces. Katapos dito, maalon pa. Masungit ang panahon. Tapos malakas ang hangin. Ito'y sumasagisag sa kasamaan. Pero dito, ang ginawa ng Panginoon, on top of that water, siya ay naglakad. Tinapakan niya ang tubig na sumisimbolo sa kasamaan. Kapag nakikipag-away tayo, at yung kaaway mo'y nadapa na, at tinatapakan mo na lang, wala nang kalaban-laban yan. Kaya sa boxing, pag yung kalaban na-knockout, knockdown ba ito? Knockdown pala. Knockdown. Pinatitigil muna ng referee, wag susuntok kasi wala nang kalaban-laban. Nakadapa na. Ang nadapa ay wala nang kalaban-laban. Kaya ang Panginoon, by walking on that water, para sinasabi, He is on top of the situation. Sa paglalakad niya sa tubig, para sinasabi niya, He conquers all evil forces. Siya ang nagwawagi, siya ang nagtatagumpay. Siya ang nangingibabaw sa sitwasyon. Hindi nadadaig ng kasamaan, hindi natatalo at nagagapi ng lahat ng anumang persa ng kasamaan. Kaya ito po yung pinapakita ni Mateo na Jesus is always on top of the situation. He conquers the evil forces. At nung si Pedro ay naglakad, nakapaglakad naman siya. Talagang si Pedro parang maangas. Gustong maranasan kung paano maglakad sa babaw ng tubig. At sinubukan naman niya. Nakapaglakad naman siya. Pero nung nagduda, nag-alinlangan dahil malakas ang ihip ng hangin at malalaki ang halon, natakot at si unti-unting lumubog. At alam nyo, napakagandang larawan nito. Kasi nga, ang tubig, larawan ng kasamaan, pati ang alon at hangin. Ito'y larawan ng tao na nalulunod sa kasamaan. Ito yung larawan ng tao na nagagapi ng mahirap na mga kalagayan at sitwasyon. Ito si Pedro nilalarawan ang tao
na nalulunod dahil sa hirap at kasamaan sa kapaligiran. Pero sa mismong Peter shouted, ano ba? Sumigaw si Pedro, Panginoon, sagipin mo ko. And there, Jesus extended His hand and saved Peter. At ito po'y isang larawan ng Panginoon, ng Diyos. Kung dati, He heals. Kung dati, He feeds. Kung dati, He restores life. Ngayon ang pinapakita God saves. God saves His people. Kaya ito po ang sa atin ng Ebanghelyo. Ang Diyos ang nagpapakain sa atin, hindi man tayo dapat matakot. Ang Diyos ang nagpapagaling sa atin, bakit tayo mangamba? Ang Diyos ang nagbibigay buhay sa atin, hawak niyang buhay natin. Ano pang katatakutan natin? And lastly dito, He saves us. Ano pang pangamba ang dapat umiral at mangibabaw sa atin? Wala man dapat. Kasi dito, makikita natin the complete picture of God and the complete picture of Jesus. So sa nakaraan, Jesus heals, Jesus feeds, Jesus restores life. Now Jesus saves. A complete package of who Jesus is. Kaya sabi nga ni Pedro, Panginoon, kanino pa kami pupunta? Gayong, nasa Kanya ang lahat. The whole package. Kaya tayo po ngayon, sa panahong ito, kahit na malapit na rito yung COVID-19, bakit tayo matatakot? Bakit tayo mangangamba? Gayong Jesus is with us. The one who heals, the one who restores life, the one who feeds, and the one who saves. And lastly, sa mga magician, sabi ko nga po kanina, tricks lang yan. Pero sa mga ibang magicians, they reveal their secrets kung paano nagagawa yung nakakamanghang bagay. Dito, the Lord revealed to Peter how to walk on that water. Ibinulgar ng Panginoon kay Pedro ang trick kung paano maglakad sa ibabaw ng tubig. Kayong mga nagsisimba, any guess? Ano ang binulgar ng Panginoon? How to walk on that water? Sino sa inyo? Kahit ilan lang tayo? Kung titignan niyo yung istorya, pinaalam ng Panginoon kung paano maglakad sa ibabaw ng tubig. Sa tubig ng kasamaan, sa tubig ng kahirapan. Paano? Hindi ba nakapaglakad na si Pedro sa tubig? Kaya lang natakot nung makita niya yung malakas na hangin at alon. Sabi ng Panginoon, you men of little faith, why did you doubt? Bakit ka nag-alinlangan? Bakit ka nagduda? Gawin mong positive yon. Ibig sabihin, kung hindi nagduda si Pedro, kung hindi siya nag-alinlangan, he will be able to walk on that water. Parang sinasabi niya, the trick on how to walk on the water is to trust and faith. Kung mayroon kang pagtitiwala, mayroon kang pananampalataya, you will be able to walk on that water of the evil forces. So sa atin po ngayon, sa panahong ito, sa gitna ng kalamidad na ito na tinatawag natin pandemya, pwede rin tayong manaig, mangibabaw, magtagumpay
dito. Paano? Through faith and trust in ourselves and in our Lord. Amen. Magsitayin na po tayong lahat. And together, ito ngayon ang ating pagkakataon to profess and to express our trust and faith in the Lord. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King King Diyos, Diyos, pang may payang tutu, linalang king banwat yato, at kang Esokristo ang nakdugtong aginuta mo, pingagliking mapayaning banalay Espiritu, mi bait ka Santa Mariang Birhen, dinasalala ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinobdiyang mebie, pepaitas siya banwa, makaluklukwa ng Diyos, ipang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, Banukum ka rin mabiyang ponmeng amate. Sasalpantaya kuking banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa Makni Santos, king pangapataw da ring kasalanan, king pangasabirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Ing Diyos, papagobraning sabla, para king ikakayat daring malugod kaya. Andon tangining mitmong kapanaligan, ing kakatang pamangailangan, nga tamang manalangin, Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ban ing Ginoo, pagkaluba na lang labis-labis akalam di Francisco akekatang Papa, ding sablang obispo at pari, panalangin tamo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ban ing Ginoo panwanane ing yato king kayang kapayapan, king pamagluwalo na ning kayang lugod, ipanalangin tamo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ban ing Ginoo, pakayapa no ring masakit, pakasngawan ding ating kapansanan, at ipagluwalo na katangan king kasiran, ipanalangin tamo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ban ing Ginoo, panwanane iting komunidad king panyulong ning kasalpantayanan at lugod Kristiyano, ipanalangin tamo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ngeni adwan tamo po yung sarilitang kapagnasan. Ipa, pakiramdaman mo yung kaya kaming panalangin, gawan mo kayong karapat-dapat, king labis-labis mong kanuwanan, kapamilataning pamanyawp mong mi biye kami, agpangking kapurian mo. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiabet ang puking pamagkanta, king dalit, para king pamagsadya karingayin. Itahun ko kay
Manalain kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, tanggapan ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karenggamat mo, king kapulat ikaligayan ni Kian Lagyo, king kakataming kasaplala at king mabilog na Santa Iglesia. O Diyos, ning sikanan, talapamya ka ring regalong daralami, tanggapan mo sana retingayin ayampang na ning kay kang Santa Iglesia, at gawan mo lang sakramento ning kay kaming kaligtasan. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimuri, yat nayo ren puso yo. makayat nanaw king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. King kaya kang lugod, binukod mo kami, bani pakilala ming kaya kang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ng kasalanan mi, ginawa ka pa mo ring paralan, ban makapagbalik kay lub kaya ka. Ulimita yung kaluguran mong anak, meging tao yung kalupa mi, ban nating kalupa ming taong makapagigtas, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan da ring ang hening banwa, iyang pangding karelang panananing pamanyamba, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Misugi say siwana mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Banal, banal kong Ginoo, banal at mayupaya, mipduyay manwa, mipduyay yato, hingke kang ligaya. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Luan niya ing daratang, tinglagyo nating Ginoo. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, maging katawan at daya nala, ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daong kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunod binyenay ka rin kayang disipulo nga na, kunanyiti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kunanyiti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganapan, mga sublimong bebye, kay kami ang pagmasasyan, panyatang mong maligaya, kay kami ang paninayan. Inyang ini gaganakan mo pa, ing kamatayan at pamanyabdi ng mebyen ng anak mo. Daram kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryen mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo,
king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap ki meto yato, ban me ganap ya kinugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduduan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya ng Maria, ing Birhendo ning Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawun, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kayo, ipangmayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuking amain talapangabos at miyubog kimbalan ang turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, marugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasalpan ikekang pakadudu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyay ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na ing labihan mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan me ang pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kayo Cordero ning Diyos,
kordero ning Diyos, similalako king kasalanan ning ato, non tamang mayaws king apunan ing kordero. Ginoo, kaya kumatampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amanan mo at kumayap na ako. Karin pong kaya biming sisimba kin live streaming. Siglod tamo po, ban pangadyan, ing dapat ning spiritual apamakinabang. Itamongan po, O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuko, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko, intanggapan da ka. Dapat pauli na ningining pinandit, era kaatanggap king sakramento. Umiyaka mo namang espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at yuka ka rin. At pakisan metong ken lubusan, ing sarili ko kaya ka. E mo sana ipahintulot kapilanman, ing migawani ko kaya ka. Amen.
Oratio Imperata. Itamangan po. O Diyos ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pakakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambenin belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawab kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po kaya ko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, ating pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginaming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiye ang po magari kambe mo, king kametungan ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanmanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Rafael Arcangel, San Sebastian at San Roque, San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Panalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang ikaristyang pigkadud mo kaya kami, ipagdala na keng kaligtasan at papanatilya na keng tapat keng sala ning kaya kang katutuan. Iti adon mi keng kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kaan timorin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ni kaya katang kapag masusya na may tanang ini, luguran tayong Diyos ating kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Diyos. Miras na o bininyagan, impaming kawalitangan, bendisyon ng Diyos langit tuwan, rekanayang kabagalan. Amanu ang pagkapalan, amanu ang biyakasalan, busalin karalumduman, yaing tekang maliwalay. Maya poras kaya kayo po at akal pong salamat. At i-announce kayo po na. So pansamantala, alas 4 ya pa po yung misa tamo, 4 p.m.
angga king sadese bagya ing sitwasyon tamo kay king sentro. Okay. Adrex, ingat na.